My people, my people, wahala be like who miss road inside market. Wahala be like who no support e fellow woman. Yes, so my people, I know say women na problem to their self, oh, but e still get the good women out there wey be say they no like, you know, bad thing, wey they dey talk truth. When, you know, they see truth, they must talk am. When they see truth, they must stand on truth, because, you know, they be good woman. They no want where they dey talk evil. Yes, so my people, wahala be like these supporter women. If you no support your fellow woman, wetin you get for this matter? My people, no be small thing o. This matter dey rise every day by day. As many women don join hand now to fight for May Edochie, many women dey fall out every day by day, wan fight for May Edochie, because una know say May Edochie sue Judy Austin friend wey dem dey call Sarah, and, you know, they give her 14 days, either she apologize or she pay the money wey be say May drop give am. My people, no be small thing. People come dey expect say, ah, maybe she go come out come apologize, or maybe she go pay the money. My people, the matter dey rise every day by day. Judy Austin friend wey dem dey call Sarah no wan agree say, ah, im do wrong to May Edochie. Im still dey show, you know, dey raise shoulder, dey talk say e no do anything. Yes, so my people, the one wey make people come dey fall out for this matter now, come dey chook their head, their leg, dey put for inside this matter now be say Judy Austin friend now, one, e no wan agree her mistake. Yes, so e no wan agree say e offend May. E dey talk say e no talk anything. No be small thing o, e come dey drag May Edochie, dey call May Edochie source of name wey be say, ah, many women dey come dey against it. Many women come dey fall out now. My people, no be small thing. Annie Idibia now don fall out o. E say, "Team May, I support you, because wetin dey do you, e no dey acceptable at all. They really humiliate you. They really disrespect you on social media everywhere. They humiliate you up and down. I no like am. Na this thing now I dey expect from you since. I think say you go keep quiet. I no know say, ah, you dey come for road with cutlass." My people, no be small thing. Annie Idibia now, e don chook her mouth into this matter. E say yes, so May May drag all of them, both Yul Edochie and Judy Austin. May May no spare any of them, because they enter where they no suppose to enter. A marriage of 23 years. Now they wan come scatter like this, with beautiful children. Now they wan come scatter like this. A marriage that May Edochie had been building with tears, sorrow and pain. Come dey wait say tomorrow e go better. At the end of the day, wey be say she don build the marriage, another woman will come and eat her labor. Now she say, "No, no, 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 no. She no go fit agree for this one. I know say, you know, e own e dey different." Say May own e totally dey different for this matter. May had been loyal to her husband. May had been building this marriage. No be today May start to dey build this marriage. Why now wey be say she don build the marriage finish now, another person will come and eat where, you know, she build? Now Anita come dey talk say that kind thing e no good. Say when they dey come out dey do May shege on social media, say im really dey cry for May. Im dey sad, as in, im no dey fit dey sleep wey e dey think about May matter, because na deep, deep, deep depression na dey put for May. Na May health na im matter. Na im come dey talk say yes, so na May health na im matter. May May drag them as they dey drag her. May May no spare any of them. May May put them where they belong. My people, una know say Judy Austin friend still dey run mouth o. E say that one, May May deal with her, because wetin she come talk on social media, say that day, say she watch Daddy Freeze live video wey this girl dey vomit many many things. E say e cry for May, e cry for May. Say why this kind thing come dey come for me? Wetin dey happen? E really pity me that day. Na wetin Anita dey talk o. Yes, so Anita say im go support May with anything. Im stand by May because e no fit watch this kind thing happen to e fellow woman. That is why I tell una say e get women wey be say they be good women wey be say they no dey stand for evil. They dey stand for truth o. Na all those one wey be say they dey stand for evil, na dem be all this side chick. Na dem be all this desperado wey be say they wan come eat where they did not sow. Yes, so if e even give dem the house, they no go fit arrange am, but they go dey find the one wey be say another woman don arrange. My people, this matter, e no be small matter. This matter, e dey heavy every day by day. May really cook this ofe nsala for them, and they dey taste am o, e dey hot them. Judy Austin friend now, as in, depression wey be say e wan put May, now she come dey inside. Una see say Judy Austin sef don fear. Judy Austin now don dey remove that name wey im put, wey dey call Yul Edochie. E don dey cut the name dey comot o. Una know say if she do any movie or if she produce any movie, she go write Judy Austin Yul Edochie. But now e come dey write Judy Austin. Fear no let am make e join am Yul Edochie. Yes, so my people, because they talk say very soon Judy Austin will appear in court o, come talk when and which day im with Yul Edochie marry. Who give her the audacity to change her name to Yul Edochie? My people, this matter e too heavy. This matter now, no be small thing. No be wetin una dey think now, no be wetin una dey see. The way wey May don carry this matter now, with team supporter women wey be say they dey support May. Many women wey be say side chick don collect their husband, they don fall out for this matter o. They wan use Judy Austin and her friend as a scapegoat o. They wan deal with Judy Austin and her friend. Now people come dey tell Judy Austin friend, better go apologize now. Better go apologize, and you go mind your business. Yes, so may our mouth no put us to trouble. Many women dey fall out. Many actress they dey fall out. They dey support May secretly. Some dey come out openly, dey support May. They no say for this matter o. My people, I say make I come yarn una the tori wey dey happen now. Annie Idibia don finally fall out. E say, May, I stand by you because wetin dey do you, e no dey okay. Yes, so my people, now Annie Idibia say any man, any woman wey know say if e marry, no go fit keep that vow, make e no lala marry, than say e go come put, you know, a person for the pre pre. My people, na wetin Anita come talk o. Now say make I come knack una the real tori wey dey on the ground now. Leave your thoughts in the comment section and don't forget to follow this page. Bye.